Shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng rì, Gvrayó angmè Yesu angmè í we Maria nø ang wedø ang shóngshì we ang cǿngcèrì kaq dvtánshì we tvrà mungdàn vrv́m yv́ng gvzá vl mé kaq nøngmaq shá lúnshìe. Wedø ang vdè dvtánshì nø shálv́m mvshǿl pvrárì waò gvzá vl we taqkèní 1858 nǿng dvgvp Bindit mungdàn Luks tø̀ò mvrìng yv́ng gø dvtánshì nø February 11 ni kèní July 16 ni høq 18 høq wedø dvtánshì we tvrà kaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Wervtnø dìní nø Our Lady of Lourdes tø̀ò Bindit mungdàn Lourdes mvrìng yv́ng dvtánshì we Gvray angmè Maria bóy kaq nøngmaq wa we tvrà v̄le. Gvray angmè Maria nø we Bindit mungdàn Lourdes mvrìng yv́ng dvtánò rvtø̀ taq ang nø Benedict tø̀ò cv̀mré mè 14 nǿng wa í we cv̀mré mè yv́ng 18 høq tøq høq wedø dvtánshì we tvrà íe. Inìnø Gvray angmè Maria wedø dvtánshì we rvtø̀ taq angí kadø í we tvrà rì shø̀n ma wa nø vsvng rì mvrà vdá we vsvng rì nøt língshìlv́m dvpvt Rosary vjú røt we tvrà yv́ng dèzaqshì wa nø Benedict svng Gvray angmè Maria dvtánshì we rvtø̀ taq shø̀n ò lòng svng tá lúnshìe. Vrá nø we ang dvtánshì we shvnvng yv́ng noqngø̀m chø̀m wá lún dvpvt gø Benedict svng shø̀n ò svng nøngmaq shá lúnshìe. Vrá nø Gvray angmè Maria nø mvrà màdá nø galò íe. Ngà nø mvrà màdá galò Gvray angmè íe wa we svng gø Benedict svng wedø dvtánò lòng svng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Wervtnø we Lourdes mvrìng, Bindit mungdàn Lourdes mvrìng yv́ng Gvray angmè Maria dvtánshì we shvnvng yv́ng The Rosary Church tø̀ò noqngø̀m chø̀m gvbá kaq gø 1901 nǿng dvgvp waò wa svng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. We bóy svng shàbìn koqkv́m pè Pius tø̀ pèí mungdàn vrv́m yv́ng vl we Catholic shvngø̀mrérì shvngbeí February 11 ni dvgvp Our Lady of Lourdes tø̀ò bóy kaq wá lún dvpvt shàbìn koqkv́m pè shvngbe kaq tvnù lòng svng gø nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Nvmlat angmaq Bindit mungdàn vrv́m kèní shvngø̀mrérì dì nø vjú røtshì we nøng nø 1872 nøng íe. Vsvng angmùn wedø dì nø vjú røtshì we tvrà kaq nøngmaq shá lúnshìe. Vrá nø yarvtø̀ høq nø we Bindit mungdàn Lourdes mvrìng yv́ng vl we mèdò svng vsvng mungdàn vrv́m kèní pìápú dì we vsvng rì nø angcv̀n angcv̀n tiqnǿng tiqnǿng taq angcv̀n angcv̀n wedø íe wa mèkaq nøngmaq yarvtø̀ høq shá lúnshì we tvrà íe. Gvray angmè Mariaí we Bindit mungdàn Lourdes mvrìng yv́ng Benedict svng dvtánò mèpvng vsvng vjú røtshì we vsvng rì lónò mvshǿl pvrá nø kadø í we mvshǿl pvrá rì í ma wa nø TB yoga nvng za we vsvng rì dvbānò mvshǿl pvrá kaq lónò, cancer yoga nvng za we vsvng rì, vgo vnø ma, nøt gvyaqshì bǿ we vsvng rì nøt shvla we jejú kaq lónò, hí wur màshvla we rì, vnèí mvyv̀ngò rì, vnàí mvtaò rì, wedø í we vsvng rì dvbānò lòng svng nøngmaq shá lúnshìe. Shvngø̀mré kèní nø we rvtø̀ nvmlat rvtø̀ taq dvbānò shálv́m mvshǿl pvrá mème vl we kèní 50 mèkaq nø shvngø̀mré kèní vtì bìò tvrà v̄le. We mvdv̀m 4000 dv́ng, 4000 jv́n gø vtì bìò mvlónò ínìgø shàbùn rìí dvbān mvlónò yoga rì dvbānò mvshǿl pvrá lónò svng rì 4000 jv́n dv́ngte v̄le wa mèkaq nøngmaq shá lúnshìe. Yarvtø̀ høq í nìnø niq vrv́m, nǿng vrv́m, niq nǿng vrv́m we Lourdes mungdàn, Bindit mungdàn Lourdes mvrìng yv́ng dì nø vjú røtshì we vsvng rì gvzá wedø dvbānò jejú kaq lónò wa mè svng nøngmaq tá lúnshì we tvrà, shá lúnshì we tvrà íe. Dìní nø February shvla 11 ni nø Our Lady of Lourdes tø̀ Bindit mungdàn Lourdes mvrìng yv́ng dvtánshì we Gvray angmè Mariaò bóy kaq wa we tvrà íe. Shvngbe kaq oqà.